Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Batang berita ke ngalih hari tu, Tuai Megai Menua TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud nerima penemuai basa ari Konsul Jeneral China di Sarawak, Cheng Guangzong ba rumah iya di Demak Jaya Kuching kemari. Mai dirandau media, Guangzong madahka penemuai basa nya diatur beserimbai enggau iya ke badu gawa ba negeri tu bulan siti ke deka datai. Enggau nya, iya meri jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah meri saup sekumbang iya gawa ditu kenyau ari taun 2018. Guangzong mega ngarapka kaul Sarawak enggau China mengkang ulih ditanka nengah macham bengkah pengawa. Berita nangkan ke tu, pengawa kompeni ari Sarawak empu bela ngambi bagi ba projek besai di Indonesia, siti basa ngagai pengelandik peranak Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, iya udah berandau enggau Indonesia nentuka Sarawak nengah Sarawak Energy Berhad, SEB, ngaduka projek tekat ai di Kalimantan ke deka nyadi induk menua baru Indonesia. Mereka jemput SEB tu untuk membantu mereka dalam pembinaan hydro power. Dan kita tahu Indonesia akan memindahkan capital dia. Nusantara, they call it Nusantara. Dan dia mempunyai perancangan. Jadi pembangunan itu akan memberi impak juga kepada kita. Ianya juga akan memberi manfaat kepada kita. Terutama sekali dari segi border trade, dan kita boleh merancang pembangunan di kawasan-kawasan sempadan. Iya bejaku munyi nya maya Sosioekonomik Lab ke diatur Ejensi Pemansang Adap Utara NRDA di Lawas kena hari dua tu tadi. Bekaul enggau pengawa ngatur Sosioekonomik Lab nya, Tuai Pegawai Eksekutif Recoda Dato Ismawi Ismuni madah, makmal nya diatur seririh enggau pelin deka nempa Sarawak nyadi nengeri mansang magai taun 2030. Ku iya, Perintah Sarawak udah netapka kuing ke terang dipeda kelimpah ngungkupka belanja ke besai dikena nyungkakka ekonomi Sarawak ngagai dua kali lipat ke nyadi chara bejadika juluk ati nya. Iya madah, tu nyengkaum ba tiap bengkah projek pemansang enggau sosioekonomi nyerumba pelin pemansang udah Covid 19 2030 ti bisi tujuh batang pekara. Berita diteruska enggau juluk ati Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak deka ngubah sepemanjai tebing Sungai Kuching digaga ke nyadi palan nemuai ke jauh manah agi. Menteri ba Opis Menteri tu, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, siti ari perambu ke deka digaga iya nya beguna lama Majlis Perbandaran Kuching digaga ke nyadi galeri seni. Iya bejaku munyi nya maya bejadika platform seni fizikal enggau digital Yas Art Figital di Kuching kemari. Nambahka jaku iya, Dato Sri Abdul Karim mega madahka Opis Menteri iya deka ngaga palan seni pemerindang ba begunan Kunsil Negeri Dun Lama. Kelimpah ari nya, iya ngarapka Festival Muzik Hutan Hujan Sedunia, Festival Jazz Borneo enggau Festival Muzik Desa ulih diatur baru taun tu udah ke tejanggal kenyau dua taun ke udah ketegal pandemik Covid 19. Berita di Miri, belabuh hari 4 Januari 2022, Lembaga Boyak enggau Rumah Api Sarawak deka dipegai Opis Menteri Perengka Pengangkut Sarawak. Bepun ari nya, Menteri ba Opis Menteri tu, Dato Sri Lee Kim Shin, udah ngabas boyak enggau rumah api di Kuala Baram enggau Tanjung Lobang Miri. Maya nya, iya madah beberapa bengkah pekara deka diaduka nyengkaum ngaga pagar, kamera kelimpah berundingka penau ngaga sistem solar. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas Rumah Api Tanjung Lubang Miri kena Hari Dua. Rumah Api Tanjung Lubang digaga perintah British ba taun 1936 ti nyadi palan alai soldadu Jipun sangkai kena 16 Disember 1941 maya Perang Dunya Kedua suba. Udah ke jai maya penyelawai Jipun datai, rumah api nya digaga baru lalu dikena nyentuk ke sehari tu. Kelimpah Rumah Api Tanjung Lobang Sarawak, mega bisi enam iti agi rumah api iya nya Rumah Api Tanjung Dato, Tanjung Po, Tanjung Jerijeh, Tanjung Sirek, Tanjung Kidurong enggau Tanjung Baram. Berita di Repok. Kaban Kunsil Negeri Repok Dato Sri Huang Tiong Sii ngansak sida ke bekaul ngadu ke jalai ari Jakar ngagai Jalai Kiumang. Ku iya, jalai projek Pan Borneo nya balat ngandang ai kenyau 2 taun ke udah ti dipadahka bepun ari engkelebat dia alit. Iya madah penanggul nya patut diputarka enggau lengkas dikena nyeliahka tanah ba jalai nya tusur. Maya dirandau udah ke ngabas jalai nya kemari, iya madahka jalai nya nyadi batang jalai ari Kuching, Miri, Sibu tauka endur bukai. Ba pekara bekaul, Manager Pengawa Ngaga Projek Jalai Pan Borneo Sarawak, Isha Awang, madahka pengawa ngadu ke jalai nya deka diatur bulan Mei ke deka datai. Dulu ari nya, Dato Sri Huang bisi ngabas Terminal 2 Serikai Meda RC Crosstile Wap di Sungai Nyelong. Dia ia diterangka enggau gaya penyangkai nya ke udah balat jai nyentuk 75%. Dulu ari nya, Dato Sri Huang minta siti penyangkai baru ulih digaga ari ke ngadu penyangkai lama nya. Penyangkai nya digaga bertahun 1979 lalu agi ulih dikena nyentuk ke saritu. Dato Sri Huang nangkan ke nya datai ba pengerami nyuak ke projektor LCD ba Palan Servis Repok. Yang madah pemberinya dikena nyawak bala nembiak belajar meruan agi. Kelimpah ari nya, iya ngarap ke pemberinya tahu benar nyawap nyungkak ke tikas pemanah pengawak ngajar enggau belajar. Mayanya 19 unit projektor diberi iya, nya 5 unit ngagai SK Sungai Pau, 4 unit ngagai St. Anne Serikai enggau 10 unit diberi ngagai SMK Bandar Serikai. Berita diteruskan enggau 19 gerempung enggau gerempung ukai dikuasa perintah NGO nerima cik enggau sengkabung idung enggau mulut ari Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati. Pengawak nyuak ke pemberinya dipenyadi Presiden Sabati Puan Sri Dato' Amar Jumaini Tun Tuanku Bujang di Upis Sabati kemari. Pemberinya dikena nyau penerima ngemujur ke program gerempung sida. Tu mega nyadi ke kelai Sabati nyukung serta siruk ke sida ti kurang penatai ke diberi nengah gerempung tau ke NGO. Gerempung ke nerima pemberi tu ianya baka di ayan ke tu. Kelimpah ari nya pemberi RM5,000 disuak ke baka di ayan ke tu. Pemberi ngau penyampau ke sebaka bela disuakkan ngagai Sarawak Children Cancer Society, Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim Sarawak, Koperasi Matap Rendah Sains Mara MRSM, Kuching enggau Klinik Pengerai Gedung. Ngalih ngagai report ninting hari COVID-19. Ba Sarawak kemari ngerikod 1252 kes baru ti diripot kenyadi ba 36 pelilih menua lalu nambah ke semua penyampau kes positif naka ke diatu manggai 291,459. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media mada hari penyampau kes barunya 913 kes ba kategori klinikal 2, 334 kes kategori 1, 2 kes bela ba kategori 4 enggau 5 lalu siti kes kategori 3. Kes barunya diripot kenyadi ba pelilih menua baka di Ayan Ketu. Penerang media sebaka belak madah ketiga kes pemati belak diripot ke ba tiga iku lelaki ke berumur 50 ngagai 79 tahun. Nak kata dulu edisi ngalih hari bulan aku Sima Tawil. Berita kesili lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Selamat ngalih hari.